Tervist, head Fookuse jälgijad! Kui eelmine kord lõpetasime Läti hümniga meie saate, siis seekord on põhjus taas rääkida Eesti hümnist. Nimelt on Eesti Päevalehe arvamustoimetuse juhataja Alo Raun üllitanud artikli, kus ta küsib, kas Eesti vajab uut hümni ning vastab, et vajab küll. Nimelt praegune ei kõneta enam ei Eesti Päevalehe arvamustoimetuse juhatajat ega tema sõnul ka paljusid teisi. No kas sind kõnetab Eesti hümn? Kõnetab küll. Ei saa eitada. Absoluutselt, mul ei ole kunagi seda küsimust isegi tekkinud kohusele, et kas Eesti hümn mind kõnetab või mitte. Just nagu mul ei ole tekkinud küsimus, kas Eesti lipp mind kõnetab või kas rukki lill mind kõnetab või kõneta. Mulle tundub, et selle küsimuse püstituse juures tegelikult on problemaatilisem mitte niivõrd see, kas see hümn mind kõnetab või mitte, vaid see, et me seda viisi üle üldse küsime. Et see on minu meelest tunduvalt märgilisem antud juhtumi juures kui siis see hümn ise. No mulle tundub ka, et mind ei häiri niivõrd see idee, et kas hümn tuleks vahetada või mitte või see küsimuse püstitus, kuivõrd selle idee kaitseks toodud mõned argumendid, just nimelt see kõnetamise argument on üks sellised asju, mis näitab sellist individualistlikku ja egoistlikku mentaalsust, mis küsib, et kas mingisugused asjad nüüd kõnetavad tõepoolest siin maailmas ja kui ei kõneta, siis hakatagu aga kiiresti vahetama. Mina olen see nii-öelda ja kes siin otsustab, et mida siin riigis peab tegema. Kui rahvuslikud sümbolid mulle enam ei meeldi, nad noortepärased ei ole, siis hakatagu aga neid kiiresti välja vahetama ja mulle meelepäraseks tegema. Selline, teatavas mõttes, selline jonnaka, pirtsaka, teismelise mentaliteet, mis siit vastu vaatab. No absoluutselt, see ongi selline äärmusesse viidud egoism ja individualism. Noh, nagu nüüd öeldakse, selline lendleva lumehelbekese mentaliteet, eks, mis tegelikult on äärmiselt egoistlik, nagu juba öeldud. Et kõik taandub minule, minu eelistustele, minu arvamusele, minu maitsele, eks, minu soovidele. Minule ei meeldi hümn, siis tehke just nimelt ümber, nagu sa ütlesid. Aga sellise mentaliteedi peale ei ole võimalik ühtegi tervet ühiskonda ja riiki rajada, sest see valgub lihtsalt laiali, see atomiseerub ja siin kaob ära igasugune jõud, mis hoiaks üldse inimesi ühiskonnana koos. Ja see on muidugi see protsess, mida me oleme ju pikemalt aega ka Eestis näinud. No tõepoolest, võib-olla siin oleks kohane rääkida natukene ka traditsiooni mõistest üleüldse ja kohaldada seda riiklikele sümbolitele. Et kui siin ka Tallinna Ülikooli filosoofia professor Tõnu Viik ütles vähemalt pealkirja tasandil seda, et Eesti ja riiklikud sümbolid üleüldse ei ole pühad, siis ma on osaliselt nõustun temaga. Loomulikult nad ei ole pühad ise eneses sellisel viisil, nagu pühad on näiteks religioossed sümbolid või tõepoolest asjad, mida me näiteks kirikus näeme. Nad ei ole sellisel viisil pühad. Küll nad aga omandavad sellise teatava nagu sakraalse oreooli tänu sellele, et nad kannavad meie ühiseid püüdlusi ja kehastavad neid ühiseid püüdlusi inimestena, riigina, rahvana. Me ise anname neile pühaduse teatavas mõttes. Ja sestab traditsioon ei ole midagi muud kui meie esivanemate valikute aksepteerimine ja toomine tänasesse aega. No nii nagu Chesterton on suurepäraselt ütlenud, et traditsioon on teatavas mõttes demokraatia lahkunutega. Ehk siis võetakse arvesse meie esivanemate valikuid ja ei kiirustata kogu seda tervikut niimoodi üle parda viskama. Puhtalt sellepärast, et ühel hommikul ärkasin üles ja mõtlesin, et kuidagi nagu kiheles ja ei meeldinud see asi enam, et muutke ära, tehke ära, pange visake minema. Jah, kahtlemata traditsioon on paljuski ju põlvkondade järjepidevus ja kultuuri järjepidevus, et meie jaoks ei ole oluline ja kallis mitte ainult see, mis me ise hetkel oleme, mida me ise hetkel soovime, vaid me tunneme, et meie ise oleme väga tihedas ühenduses eelmiste põlvkondadega ja ka tulevaste põlvkondadega ning et sellest, kes me ise oleme, moodustavad väga olulise osa meie esivanemad ja nende poolt tehtud töö ja panus. Ja ka antud kontekstis minu jaoks on ju ilmselge küsimus see, et kui mees ütleb, et mind see hümn ei kõneta, eks, siis tahaks küsida, et kuule mees, et kas sa saad aru, et see hümn sümboliseerib, tähistab ja tõstab esile paljuski neid sangarlike pingutusi, mille tegid need mehed ja naised, kes üleüldse meie riigi lõid, eks.
et kust tuleb selline nagu äärmuslik ülbus ja enesekeskuseks. Ma ei räägi siin sellest, et ta teeb ettepaneku hümni vahetada, et selle üle võib diskuteerida. Aga kogu see argumentatsioon ja mentaliteet, mis siin taga on, mis niimoodi, et mul tuleb mõte umbes nagu sokke vahetada, et samamoodi hakkame hümni vahetama. Eks? No enam vähem, vabandust, ma utreerin natukene, aga põhimõtteliselt see viitab sellele, et see täiesti kergekäeline enesekeskne lähenemine. See riik on loodud vere ja kannatuste hinnaga. Eks? Ja need samad inimesed, need samad mehed, naised, nemad on võtnud selles hümni tähistama oma enda saavutusi, pingutusi ja ka meie esisaade kannatusi ja ohverdusi. Eks? Ja nüüd sina, eks ole, kuskil kohviku lauas latet limpsides niimoodi paned oma iMaciga kirja mingisugused sellised sõnad, mille sa paiskad selle ühe suurema päevale arvamustoimetajana letti, et hakkake hümni tegema ümber, sellepärast, et muudu mina seda ei laula. Eks? Ära laula siis, noh, kui oli minema kuskile mujale, kui ei meeldi see hümn. Noh, vähemalt sellistel kaalutlustel. Ja no muidugi, mis eriliselt silmatorkam on, eks ole selline otseselt antireligioosne ja antikristlik hoiak, et rookige palun hümnist välja igasugused viited kristlikule jumalale vastasel korral mina ja minu eakaaslased ja mõttekaaslased hoiame lihtsalt suu kinni selle laulu ajal. Ja ta räägib siin tõepoolest seda, et tsiteerin samuti häirib paljusid see, et suur osa meie hümnist, konkreetsemalt selle kolmas salm, räägib ristiusu jumalast. Selline hümne ei ole Euroopa kõige vähem usklikule ja riigikirikuta riigile kohane. 5 aasta eest algatati kampaania hoida kolmanda salmi ajal suu kinni. See viitab, et miinimum programmina vajab ülevaatamist sõnastus. Ja siis ta viitab muidugi ka Janseni sellisele kohmakale värsistusele ja kõigele muule siin, aga siiski nagu peamiseks probleemiks näib olevat see viide Jumalale, et Jumal kaitse hoia Eesti riiki, et selline sõnastus ei lähe Eesti Päevalehe arvamustoimetuse juhatajale kohe kuidagi mitte korda. Et muidugi võib öelda, et see Jumala salm ongi piano salm, et kui nüüd mõni Alo Raun seda kuskile ei laula, siis ega sellest nagu väga palju nagu kahju ei ole isenesest muusikalise tervikud silmas pidades. Tuleb kasuks. Tuleb täitsa kasuks võibolla. Aga ja pianot loomulikult tulebki laulda väga täpselt, et seal nagu igamees ei saagi laulda muuses. Aga jah, mis siit nagu üldisena nüüd jällegi vastu vaatab, on selline nii öelda nagu hetkelisuse türannia, eks ju. Et korrakski ei mõtle inimene seda, et võibolla oleks minul vaja kohaneda sümbolitega. Võibolla oleks minul vaja kohaneda ees seisva ja laotuva tervikuga, mingisuguse traditsiooniga, ette antusega, vaid ei. Mina olen selline nii-öelda nietzscheanlik nagu agent, kes on teostab kõikide väärtuste ümber hindamist niimoodi. Mind on pandud pukk. Loodus on pannud mind siia pukki, eks ju, ja siis ma nüüd vaatan siin, et noh, et mida me nüüd siin nüüd teeme, eks ju. Et vot see läheb siit nüüd minema, eks ju. See läheb ka minema niimoodi. Mulle ei meeldi, nii teeme seda ka. Ja selline mentaliteet, eks ju, mis ei ole mitte midagi muud kui selline teismelise mentaliteet ja see on ju levinud ühiskonnas laiemalt. Et siin võib rääkida ju paljuski kogu ühiskonna hoiakutest seda, et kui mulle ei meeldi hümn tuleb ära vahetada, aga kui mulle enam naine ei paku pinget, siis tuleks ka naine välja vahetada ja lapsed käivad närvidele, siis tuleks pere maha jätta ilmselt, eks ju. Ja seda ju Eesti rahvas massiliselt praktiseerib kahjuks. Et selline sama mentaliteet, kus inimesed ei seo ennast ustavalt mingisuguse terviku külge, vaid üritavad pidevalt nii-öelda sellest välja saada, seda muuta ja oma maitse eelistuste, toonitan just nimelt maitse eelistuste ja väikeste pisikeste nii-öelda nagu kapriiside järgi seda asja mugandada, mis meid ümbritseb. Jah, siit tuleb tõepoolest välja selline teismelise mentaliteet ja mulle tundub, et väga olulise osa sellest moodustab ka selline eksistentsialistlik hoiak, et mina ei ole defineeritud läbi mingisuguse antuse, läbi mingisuguse loomuse, läbi mingisuguse struktuuri, mille ma leian ees olevat, vaid ma loon ise kõik, loon ennast, loon oma identiteedi ja mitte keegi ei kirjuta mulle mitte midagi ette. Eks? Ja see minu meelest kajastub siit väga selgelt. Ma ei taha laulda seda hümni, seepärast, et mina pole seda hümni välja mõelnud, ma pole nõustunud sellise hümniga. Eks ole. Ma ei taha, eks ole, sellist lippu lehvitada, sest mina pole, võibolla mõnule meeliks teistsugune lipp. Ma ei taha, et seal on 3 triipu, ma tahaks, et seal oleks mingisugune teine asi. Eks? Samamoodi rukkilill, eks? Ma ei taha seda rukki lilleni. Ma tahaksin, et hoopis oleks mingisugune hoopis palju moodsam ja toredam sümbol meil selle asemel. Eks? Või siis, ma ei tea, perekond, vaatame selle moodi, kuidas seda lammutatakse perekond. Eks? Ei, ma ei taha. Mina ei ole nõus. Mind ei kõneta selline perekonna institutsioon. Ma tahakski siin selle ümber kirjutada, et oleks midagi muud, mis minule rohkem passiks. Ja lõppastmes, mis siit vastu vaatab, on see, et tegelikult
selle taustaks ongi selline täiesti väärastunud liberalistlik vabaduse käsitlus. Et ma ei taha olla seotud mitte millegiga, millel on selline kollektiivne varjund, eks ole, et olgu need riiklikud sümbolid või olgu see siis ka selline moraaliseadus, et kõigest ma tahan lahti ütelda ja ma tahan olla kõige peremees ise, et kõik ise paika panna. Ja sellele viitab väga hästi ka see, mida Alo Raun siin kirjutab oma artiklis, ma tsiteerin, miks ei võiks meie hümnil olla kahed erinevad sõnad. Ühed oleks nii-öelda ametlikud ja teised moodsamad, kust on jäetud välja viide Jumalale ja mida on ka muus mõttes asja kohastatud. Sitaadi lõpp. Miks meil võiks olla kaks erinevat perekonna mõistet või perekonna seadust? Üks on selline nagu abielu perekonna seaduse tähenduses ja siis teine on selline kvaasi abielu kooselu seaduse tähenduses. Moodsam ajakohastatud selline värk, et saad põhimõtteliselt sõlmida täpselt nagu abielu, aga lihtsalt on nimega kooselu seadus. Jah, ilma truudust vandumata, ilma mingisuguse eeldused, et inimesed peaksid eluks ajaks kokku jääma, mis abieluga siiski kaasas käib. Et siin see sama mentaliteet tuleb suurepäraselt välja, et selline asjade muutmine lihtsalt endaga priisis sõltuvalt. Ja no lisaks sellele, et miks ainult kahed sõnad, siis juba võib küsida, et teeme siis niimoodi, et iga üks teeb omad sõnad. Teeme niimoodi, et on olemas mingisugune enam-vähem, antakse mingi suunitlus kätte, no mis mingid märksõnad, mis sealt võiks läbi käia. Iga ühel võid olla oma sõnad ja siis kui hakkame hümnile olema, siis iga üks mõmiseb nagu oma sõnu. Et see on ka variant, et see läheks hästi selle vaimuga kokku, et miks siis suruda peale inimestele. Võib-olla see variant, mida Alo Raun välja valiks, ei kõneta jälle väga paljusid teisi inimeseks. Et siis las iga üks kõnetab ise ennast. Et... Ja teine on selline noorte pärasuse argument, mis tuuakse välja, et hümnid, sümbolid ei, just nimelt ei kõneta noori, et noored tahavad midagi muud. Noored tahaksid mingit actionit, mingisugust asja, mingisugust teenagerliku meelelahutust, eks ju. Aga kas on kunagi keegi küsinud, noortelt, et kuulge vaadake, et teie esiisad on selle nimel surnud, oma verd valanud, eks ju, et ka mõelge selle üle, eks ju, viige ennast sellesse laine pikkusele ja sellesse konditsiooni niimoodi, tunnetage niimoodi, tehke see nagu asi ära, minge sinna nagu sinna vabariigi algusaegadesse, kuidas elati ja mis toimus ja kuidas inimesed offerdasid ennast selle riigi eest, kuidas need vabadussõja mehed seal, mida Hannes Valter kirjeldab, eks ju, Narva lahingus, kuidas võideti viimase meheni ja kuidas mehed peale siis laskemoona lõppemist võitlesid püssipäradega, hammastega, kirkadega, labidatega ja siis, kui oli rünnak tagasi tõrjutud, bolshevistide rünnak, siis vajusid sinna külma, külmusid ära. Rügement oli lahingu võitnud, ütleb Hannes Valter. Ühtlasi ka surnud. Noh, lihtsalt geniaale, suurepärane. Noh, see on Eesti rahva üks suuremaid hetki üldse. No ilmselt kõige selline suurem. Tahe, selline kõige suurem üldse. Ja mina ütleksin noortele, et noh, et viige ennast sinna konditsiooni, mõelge seda, et noh, et mida need inimesed tegid ja võtke vastu, mida nemad on pärandanud teile. Aga pane tähele, siin ongi nüüd minu mõelest üks oluline moment, mis käib kaasa religioosse hoiakuga. Ja. See, et inimesel on austus millegi suhtes, mis on temast suurem. Eks inimene esiteks üleüldse hoomab ja annab endale aru ja tunnistab, et on olemas midagi oluliselt ja üldse mõõtmatult suuremat kui mina ise ja minu ego. Eks? See on esimene selline eeldus. Ja teine on see, et ma pean seda austama. Eks? Ma pean seda austama. See on minu väärikuse küsimus. See on üleüldse au ja väärikuse küsimus ühiskonnas. Ja samamoodi, kui on olnud selline pingutus, kui on olnud selline kangelaslik võit, kui on olnud selline offerdus, eks? Siis ma pean seda austama. Jah, mul võib olla soov teha ühte, mul võib olla soov teha teisteks, aga ei. Ma tean, et on asja, mis on suuremad kui minu soovid ja ma jään nendele truuks. Samamoodi on abieluga, eks? Abielu on kriisis, abielu on raskustes, eks? Ma võib olla tahtmine joosta minema, võtta uus naine, eks? Jätta olemasolev perekond maha, aga sa tead, et on asja, mis on suuremad kui sina. Ja mis see on? See on truudus, eks? Truudus ideaal. Nii. Ja ma jään sellele kindlaks, eks? Ma ei lahku sellest. Ja see on au ja väärikuse küsimus lõppes. Samamoodi nagu
nagu truudus rahvuslikele sümbolitele. Et ei ole niimoodi, et lihtsalt nagu hakkame lahmima ja loopima ühele ja teisele poole. Ja see on väga tihedalt seotud just nimelt religioosse maailma tunnetusega, sest lõppastmes kõik see kohustus tunnistada endast suuremat tuleneb kohustusest tunnistada Jumalat, eks ole, austada Jumalat. Ja austuse voorusest tuleb välja au mõiste. Me oleme tänapäeva kultuuris saanud sellise nagu kasvatuse, et millegi austamine oleks nagu enda au riivamine. Tegelikult on vastupidi, kui sa austad õigeid asju, siis sellega sa just nimelt garanteerid endale nii-öelda au. Sellega sinu au kasvab, eks ju. Sellega sa oled terviklikum inimene, sellega sa saad rohkem inimeseks, eks ju. Et see on nagu peamine tasand, mis tänapäeval on täiesti kaotsi läinud. Et noh, salati on tubli mees ja laseb nagu noh, kirsadega ringi nagu igal pool, eks ju. Nii presidendi lossis kui muld põrandaga taludares ja laseb mõnusat vilet. Et selline lähenemine ei ole mitte midagi. Tähendab, et just nimelt kui inimene ei austa seda, mis austust väärib, siis kes ta on? Ta ongi nii-öelda juurteta, isamaata, väärikuseta, homosovietikus lihtsalt, kes niimoodi, ta on selline nii-öelda massi inimene. Au ja austus käivad omavahel selgelt kokku. Need on ühe asja tervik. Täpselt samamoodi religioon. Ja see, miks ma sellest räägin? Ma arendan edasi seda sinu nii-öelda religioosset printsiipi või selgitan seda. Sellepärast, et religioonis samamoodi, kui inimene pöördub Jumala poole ja tunnistab Jumala, kes ongi temast kõrgem, endast kõrgemaks, otsides abi ja andes au ja austust ja andes nii-öelda kultust selle sõna klassikalises tähenduses, siis Jumalale, siis ta saab rohkem inimeseks lihtsalt. Ta on rohkem inimene, ta on terviklikum inimene. See ei võta talt midagi ära, vaid see annab talle midagi juurde. Võt selline perspektiiv on tänapäeva olukorras täiesti kaduma läinud. Ja tõepoolest homosovietikus selline igavene teenager lasebki ringi, ei austa mitte midagi ja laseb peenikest vilet võibolla kuskil kalamaja hipsteri kohvikus teeb paar sellist eneseiroonilist ja üldiroonilist märkust. Niimoodi väga tore. Jah, ma võtaksin kinni võibolla ühest asjast, mida sa ütlesid ja reformuleeriksin seda veel ühe korra, kuna see tõesti vajab erilist tähelepanu. Nimelt see, et ega inimene ise eneses ju ei ole mingisuguse austamise objekt. Eks inimene on austamise objekt niivõrd, kui temas elavad kõrged ideaalid, mis väärivad austusteks. Inimene on nende ideaalide kehastuseks ja selle tõttu ta väärib austust. Kui sa oled lihtsalt jätis, eks ole, mis austusest me saame rääkida. Ja see on see sama, mis ennem ütlesid, et sinu au on seotud sellega, kuidas sa ise suhestud nendeste austust väärivatesse ideaalidesse. Kui nemad sinus elavad, siis oled ka sina austust vääriv. Kui ei ela, no siis pole mitte midagi. Aga tulles selle hümni juurde korraks tagasi, siis üks tasand, ja mitte ainult üks, aga üks olulistest tasanditest on siin kindlasti minu mõelest ka see, et isegi, kui ma ei oleks üldse usklik inimene, minu mõelest oleks vägagi oluline, et hümn kätkeb ka mingisugust palvet Jumala poole. Eks, mis ütleb siis Eesti Vabariigi hümni kolmas salm? Su üle Jumal valvaku mu armas isama, eks, ta olgu sinu kaitse ja võtku rohkest õnnista. Eks, see on pöördumine Jumala poole, et palun hoia meie isamaad, palun kaitse meie isamaad, palun kaitse meie riiki, palun kaitse meie rahvasteks. Et ütleme nii, et selline elementaarse religioosse tunnetusega inimene, ma ei räägi sinna usklikust inimest, aga kellel on olemas selline tunnetus, baas tunnetus, et on olemas midagi suuremat kui meie, võiks näha sellest väärtust, et olgu, oletame, et Jumalat ei ole olemas, eks, see salm ei tee mitte midagi kahju meile, eks, ta esiteks kannab edasi kultuurilist järjepidevust, meie esiisadele osutab austust, kes seda sellisena kasutusele võtsid, eks, ja nii edasi, ja kes seda on palju kordi niimoodi laulnud, aga kahju ta meile mitte midagi ei tee. Ta on sümboolse väärtusega. Aga nüüd oletame, et on olemas mingisugune kõrgem jõud, kelle poole on võimalik pöörduda, kes tegelikult kuulab ka seda, mida tehakse. Mitte ainult individuaalsel tasandil, vaid ka rahvuslikul tasandil. Siis on see ju kriitilise tähtsusega, et me rahvana koos pöörduksime, kas või hümni lauldes ja paluksime
mingisugust hoidmist, mingisugust kaitset, mingisugust püsimist, eks ole. Ja kui me nii ülbed oleme, me ütleme, et ei, meie ei ole valmis mitte midagi paluma, meie ei ole valmis mitte kellegi ees kummardama põlv ja kõveraks taskmaks ole piltlikult öeldes, no siis pole väga, no. Et siis on niimoodi, et ütleme, et aga siis ei taha hoidmist, jumala hoidmist, no siis pole vaja. Siis mingi alla selle vetsu veega ja kaduga ajaloo prügikasti, nii nagu palju teised rahvad ja riigid on kadunud. Ja nagu ilmselt kaob ka see riik ühel hetkel, sest ükski riik teatavasti pole püsinud igavesti. Küsimus on lihtsalt selles, et kuidas me kaome, millal me kaome ja mis see kõik endaga kaasa toob. Ja sa viitad siin sellise mõistliku ateisti käsitlusele, millele annab sõnad ja argumendid üks Euroopa kultuuriajaloo kõige suuremaid mõtlejaid, nimelt Blaise Pascal oma argumendiga. Et tõepoolest, isegi kui jumalat olemas ei ole, siis on kaks võimalust, eks ju. Kas jumal, kas millegil ei ole mitte mingisugust tähendust või jumal on olemas, ja kui ma teda ei usu ja teda ei teeni, siis olen ma terve igaviku põrgu tules. Nüüd puhtalt ratsionaalne argument on see, et tõepoolest, kui millelgi mingit vahet ei ole, no siis ma võin ju natukene kirikus käia ja ega sa mulle midagi kahju ei tee, sellepärast, et nagu nii ma suren ja käin ma kirikuse mitte, pole hullu. Niimoodi, aga kui jumal on olemas, eks ju, siis see minu otsus tõepoolest jumalat ka austada ja teda ka riiklike struktuurides ja igal pool nii-öelda tunnistada on vitaalse tähtsusega, sest mängus on terve igavik. Mängus on terve igavik. Ja mõistlik ateist võikski mõelda, et nii, et võib-olla oleks ikkagi mõtekas pöörduda jumala poole. Kas või sellepärast, et ma ju ei tea absoluutselt, kas jumal on olemas või mitte. Et ma arvan, et sa viitad siin Blaise Pascali, mis on kõige nutikam ja samas üks kõige humoorikamaid argumente, mida ma olen üleüldse jumala kaitseks või tõestuseks kuulnud. No selle ilmestuseks on ju see nõukogudaegne lugu, kus laste ja kasvataja ütleb lastele, et nii lapsel võtame nüüd kõik rivvi ja sülitame jumala poole, eks. Ja kõik sülitavad ja üks poiss ei sülita. Siis kasvataja küsib, aga miks sina väike Tiima ei sülitanud? Siis Tiima ütleb, et no ma ei tea, ma mõtlesin seda, et kui jumalat pole olemas, siis pole nagu mõtled sülitada, aga kui ta on olemas, siis milleks suhteid rikkud? Ja täpselt, see on selle kokkuvõte. Ja. Aga mu siis selle saadet ette valmistades mul tuli meelde üks koht, mille ma kunagi kirjutasin välja ka oma blogisse. Meie vabariigi mitte algusaegadest, aga ütleme taasiseseisvumise või iseseisvuse taastamise järgsest ajast või sisuliselt selle iseseisvuse taastamise ajast, kus toimus siis arutelu selle üle, mis võiks olla kirjutatud meie põhiseaduses ja mis mitte. Ja sealt käisid need samad arutelud ju sarnasel viisil läbi, nagu me teame, meie hümnis küll on olemas selge viide Jumalale kolmandas salmis, aga põhiseaduses mitte midagi. Et sealt jäi see välja, aga see ei olnud ka selline asi, mis oli isenesest mõistetav. Ja ma citeeriksin ühte väikest seisukoha võttu siis 1991. aasta 18. oktoobrist. See arutelu toimus hommikusel ajal ja need sõnad lausus siis Hando Runnel, kes oli toona põhiseaduse assamblee liige. Et see on kirja pandud teoses põhiseadus ja põhiseaduse assamblee, mida siis ülikooli ajal sai loetud ja mulle toona juba see ei meelde. Ja ma citeerin siis natukene pikemalt, mitte eriti pikalt siiski. Citaadi algus. Austatud juhataja, austatud kolleegid, kõikide kriiside põhi, mis meie maid ja rahvaid tabanud, on kõlbluse kriis. Teatud mõttes peab ka põhiseadus tegelema kõlbeliste küsimuste ja põhimõtetega ja ma lootsin, et meie üldkoosolek on sooduspaik selleks, et neid asju koos läbi arutada. Sest paragrafides on mõned asjad siiski üsna pealiskaudsed ja me ei saa aru, mida me õieti taotleme. Sitaadi lõpp. Nüüd mõni hetk hiljem lisas Runnel lisaks eelnevale veel olulisemad sõnad ja ma citeerin. Usu küsimus tuleks käsitleda natuke sügavamalt kui matemaatikat, sest see on ikkagi rahva, rahvuse ja kogu olemise üks põhitegureid ja võiks natukese selle juures peatuda ning natukene võtta eeskuju suuremate, vanemate, targemate rahvaste põhiseadusest, kus usk vahel tuuakse esimesele kohale ja öeldakse, et me oleme ja meie võim tuleneb Jumalast. Me peame ka seda arvestama, mitte rääkima proletkultlikus stiilis. Sitaadi lõpp. Ja nagu me teame,
ajaloost ega neid tähelepanekuid arvesse ei võetud. Meie põhiseaduses tõepoolest ei ole mitte mingisuguseid viiteid Jumalale. See on sellises heas, just nimelt proletkultlikus ja Prantsuse revolutsioonilises, nii palju kui neil üldse erinevust on, eks, sügavamal mentaalsel tasandil, stiilis vormistatud dokument. Ja seal ei ole mitte midagi mainitud Jumala kohta ega osutatud ka vihjamisi sellele, et lõppastmes kõik võim pärineb mitte inimesest, vaid Jumalast. Kus juures Hando Runneli sõnad, et kogu riiklik struktuur ja kõik meie probleemid taanduvad kõlbelistele probleemidele, on tegelikult no, lihtsalt suurepärane. Sellepärast, et kui meil valitseb selline mentaalsus, kus kõike võib vahetada, kus hetkelisuse türannia ajendil tarbija mentaliteedi poolt tiivustatuna tuleb kõik ja peabki kõik ära vahetatama hetkeliselt, siis mina küsiksin, et miks me ootame sellistelt inimestelt näiteks riigi truudust üldse? Miks me ootame nendelt elementaarset truudust, ma ei tea, firma eeskirjadele? Miks me ootame neilt seda, et nad näiteks töölistena või töötajatena esimesel võimalusel ei röövi oma tööandjat? Miks me ootame neil mingisuguseid muid kõlbelisi kvaliteete? No eelkõige puhtalt sellepärast, et praegu on veel amalgaamina ühiskonda koos pidamas nii öelda hirmukultuur. Et noh, muidu tuleb politsei ja pistab sind vangi. Muidu võid sa kaotada oma töökoha, kui sa ikkagi väga riigivastast juttu hakkad ajama. Ja nii-öelda selline piitsa peamine nii-öelda argument kehtib veel praegu. Aga truudus isenesest, nagu sa ka mainisid siin selle saate keskel, on midagi hoopis muud. See ei ole hirm kaotada töökoht või sattuda naerualuseks ühiskondlikus debatis. Truudus on seesmine veendumus, mille aluseks on taht akt ja selle tõeks elamine. See ei ole mingisugune nii-öelda nagu reaktsioon välisele maailmale. See on seesmise moraalse kehami üles ehitamine ja sellele tuginev maailma vaade ja sellele tuginev käitumismuster. Ja mina arvan küll ja ma olen seda vist ühes fookuses ja mitmetes fookustes ka siin vähemalt poole lausega välja öelnud, et meil on lääne ühiskonnas väga tõsine kriis sellised inimesed, kes ei ole võimelised elementaarset truudust üles näitama, ma ei tea, isegi noh, perekondlikes suhetes. See ühiskond lihtsalt atomiseerub ja täiesti laguneb. Kui ma ei suuda peale teist õlut abikaasale truuks jääda seltskonnas ja hakkan litutama mingisuguses seltskonnas ringi naisi külmkappide vahele suruma, siis on minuga probleem. Võiks küsida, et huvitav, mis mees sa oled selline? Tähendab, kuidas sinu kätte võib anda näiteks riigisaladust? Kuidas millised otsuseid sa teeks näiteks sellisel juhul, kui tuleb, ma ei tea, suurinvestor külla ja ütleb, et sina oled sellises positsioonis, et huvitav, et kas me kaevame terve Ida-Virumaa ja Lääne-Virumaa ka üles fosforiidi selliseks suureks kaatriks või ei kaeva. Sinule kukub siit 10 milli niimoodi. Kaevame või kaeva niimoodi. No mis truudust ma siin nüüd Eesti riigile üles näitan? Või kui keegi tahaks näiteks ühe hiiglasliku hüpoteetilise, kui keegi tahaks ühe hiiglasliku raudteetrassi näiteks rajale. Hüpoteetiliselt, ainult hüpoteetilist praegu. Mis nagu hävitab meie looduses suure osa ja paneb põntsu maavaradele ja hiiglaslikud võlad ja kõik edasi. Maksu eest, eks ole. Ja kui inimesest truudust ei ole, et kui tõenäoline on, et ta ei lähe kaasa sellise plaaniga. Absoluutselt. Aga kõige selle taustaks tegelikult ongi üks sellistest väga-väga suurtest küsimustest, mille puhul tunned, et sõnadest jääb puudu, et seda ideed selgelt edasi anda. Just nimelt see religioosse alushoiaku vajalikus ühiskonnas. Et inimesed ei teeks seda, mida neilt nõutakse, mis on õige ja hea lihtsalt hirmust karistusähvardusel, vaid sisemise veendumuse sunnil. Mitte isegi sunnil ei ole ka hea sõna sisemisest veendumusest. Eks? Nad teavad, et see on õige ja hea ja ilus ja sellepärast ma tahangi selle poole pürgida. See võib olla mulle raske, see võib valmistada kannatusi, see võib nõuda ohvreid, aga ma tean, et see on minu au ja väärikuse küsimus, sest sellest, kuidas ma käitun nendest küsimustest, sõltub see, kes ma ise olen ja kas mul on üldse võimalik peeglisse vaadata ilma häbi tundmata. Aga et ütleme selline argumentatiivne lähenemine ongi sellistes olukordes mõnevõrra piiratud, siis ma võtaksin tsiteerida Anton Hansen Tammsaaret, kes on teatavasti väga terava pilguga ühiskondlik mõtleja
ja pean silmas siis tema romaani Ma armastasin sakslast, millele me oleme vist korduvalt siin viidanud, aga see väga-väga täpselt kirjeldab seda probleemi, millest me praegu oleme rääkinud. Ja olukord, millest need sõnad, mida ma kohe ette loen, on kirjutatud, on siis see, kus üks Eesti noor üliõpilane korporant Oskar tuleb paluma vanalt paruni herralt tema lapselapse Eerika kätt, aga paruni herra ei ole sugugi rahul selle noormehega, kuna ta näeb, et ta ei ole tõsine poiss, kuigi pärast ilmeb, et tegelikult on suhteliselt tõsine, aga ta paneb teda nagu proovile sellega, et kas sa oled üldse tõsine mees. Ja kui see poiss ütleb, ma tõotan teile kõige nimel, mis mulle on püha, et ma hoian teie lapselast nii hästi, kui ma vähekinegi oskan, siis see parun küsib, aga mis teile õieti on püha? Ja see on selline koht, mis minule oli igal juhul väga valus, kui ma mõtlesin nagu Eesti rahva olukorra üle, kui ma seda esimest korda lugesin. Ja ma siis tsiteerin. Ütleb siis Oskar. Kui ma teie juurde tulin, paruni härra, siis ainult selleks, et preili Eerika kätteilt kogu elu heaks paluda. Ja kõige juures, mis mulle püha, tõotan ma. Aga mis on tänapäev õieti veel püha? Küsis tema. Mis on teie juures püha? Öelge mulle näiteks, usute teie Jumalat, seda kõige pühaduse alust. Usute teie teda ükskõik, mis kujul. Tunnete teie oma südames midagi igavest ja ilmata suurt, kelle ette te tahaksite kord päevas, nädalas, kuus, aastaski kord kõiges oma olemuses põrmu langeda, oma eksitusi kõiges tõsiduses kahetseda, püüdes saada tulevikus paremaks inimeseks. Ärge mõelge, et ma küsin seda teilt ise enda pärast. Mind ei huvita tänapäeva inimesed ja nende jumalad oma pühadustega enam kuigi palju. Mõni minevikus saabunud surnud asjaka on mulle palju elavam kui tänapäeva inimesed ja nende jumalad. Ma küsin seda teilt sellepärast, kelle kätte minult palute ja keda te ütlete armastavat üle kõige maailmas. Vastake siis mulle südame vere häälega, nagu vastaksite temale endale. On teil mingisugune pühaduse alus, nagu mina seda teile seletasin. Langeta teie kunagi tema ette põrmu. Seda nüüd mitte, aga tahtsin mina vastata. Tähendab ei ole, rabas tema vahele. Teie jumalaga on sama lugu nagu teie korporatsioonigagi. Ta on ja ta ei ole ka mitte. Aga millise püha juures te tahate mulle siis tõotada, et palute preili Eerika kätt kogu elu heaks? Teie vanavanemate jumal on teile surnud. Teie esiisade pühadused on teile ükskõikseks saanud. Nende traditsioonid naeruväärseks muutunud. Ja muidugi ka teie esiisadel olid oma traditsioonid, mina tean seda. Aga millele mõtlete siis toetada, millest pidet leida? Millega tahate mind veenda, et mina peaksin julgema selle saatuse teie kätte usaldada, kes mulle üle kõige kallis? Paruni härra, te nõuate minult oma lapselapse käest rohkem kui ükski tänapäeva noormees võiks teile lubada, kui ta oleks teie vastu sama aus ja avameelne, nagu olen mina. Tsitaadi lõpp. Ja noh, see paneb väga tõsiselt mõtlema, eriti see viimane lause austajales, et selles on ju väga tubli annus, et te nõuate minult rohkem kui ükski tänapäeva noormees võiks teile lubada, kui ta oleks sama avameelne nagu mina. Ja vaata selle avameelse noormehe puhul mulle meelub jällegi see sama Alo Raun, et võibolla on tegemist isegi siira inimesega, ma ei tea seda. Aga mis sulle siis üleüldse püha on? Millest me peaksime pidet leidma, millele me peaksime toetuma oma riiklikus eksistentsis, oma rahvuslikus eksistentsis, oma püüdluses püsima jääda rahvana kokku hoides, ühte kokku kuuludeseks. Kus see on? Mis on teie alus? Millele toetada? NATO või? Euroopa Liit või? Euroopa inimõiguste konventsioon või mis asi? Mingisugune udune arusaam sallivusest või millest? Et see on kõike muud kui retooriline küsimus ja minu mõelest see jutt siin lõikab väga teravalt südamesse, sellepärast, et Tamsaare tabas minu mõelest juba 30-20-tel see selgelt ära, et see laev läheb põhja, kui ei ole seda tugevat alust, millele toetada riiklik ja rahvuslik ühtehoidmine eksistents. Olen 100% nõus sellega, et kui rahvas ei oska öelda, mis talle reaalselt püha on, või kui indiviid ei oska seda öelda, mis talle püha on, mille nimel ta elab ja mille nimel ta sureb, siis me oleme oma maja ehitanud liivale. Ja mulle tundub, et Tamsaare tabas selle suurepäraselt ära ja ta heidab tegelikult selle paruni sõnade läbi eestlastele ette seda, et me oleme
põhimõtteliselt molluskid. Me ei ole suutnud üles ehitada sellist vaimset hoiakut endas, et olgu meie iseseisvus, olgu need riiklikud sümbolid, aga olgu selle vundamendiks, keskseks, krautseks, teljeks, eelkõige religioon, kristlik religioon ja me ei ole suutnud seda teostada ja me ei ole suutnud selle kaudu seda riiki niimoodi teostada, et iga mees võiks ütelda, et jah, mulle on tõepoolest püha see ja see. Mul on püha oma mingisugune esiisade maa ja Eesti muld näiteks. Ei ole püha. Sul ei ole mitte midagi püha. Sul ei ole mitte midagi püha, täpselt. Aga kogu selle arutelu kokkuvõtteks minu meelest tasub uuesti rõhutada seda, mida oleme ennegi siin korduvalt rõhutanud, et tegelikult Jumalale ei ole otseselt Eesti rahvast vaja. Jumala eksistents ei sõltu Eesti rahva eksistentsist ja sellest, kuidas Eesti rahvas temasse suhtub. Aga vastupidi on see pilt hoopis teistsugune. Eesti rahva eksistents sõltub vägagi otseselt sellest, kuidas Jumal temasse suhtub. Nii et sellepärast tuleb alati meeles pidada, et religiooni on vaja meie rahvale, mitte religioonil ei ole vaja meie rahvast. Sest see annab just nimelt selle kokkusiduva jõu, selle tugevuse, mis aitab meil üldse püsima jääda. Olen täiesti nõus, kui, aga nüüd siiski Alo Rauna artikkel ikkagi Eesti Päevalehe arvamustoimetuse juhatajana on tal teatud mõju Eesti avalikule arvamusele, hakkab lõikama konkreetseid tagajärgi ja loorpereid ning hümn läheb tõepoolest muutustele või hakatakse seal midagi muutma, siis mina paneksin küll tugevalt ette ikkagi seda, et hümni muutuse eest hoolitseks asjatundlik seltskond, ehk teiste sõnadega EAS ja Helen Sildna, kes peale seda, kui Eestile loodi selline kaunis oksendava siili trademark ütles ingliskeelsete sõnadega, pane tähele, mitte eestikeelsete sõnadega, Facebookis, sotsiaalmeedias, I am so very proud for new Estonian brand, I am so very proud of this new Estonian trademark. We have the very innovative, very, very beautiful, very, very Estonian, this big Estonian brand. Thank you. Igal juhul, kui hümni muutuseks läheb, siis palun asjatundjad, pange asjale, et selline tõeline noori kõnetav seltskond ikkagi tõepoolest tegeleks sellega. Ja loomulikult EAS ja seal ka asjatundjate komitee vajab raha, et kui nüüd Eesti bränd sai siin nüüd veerand miljoniga tehtud, siis Eesti hümni on alla miljoni euro, seda nüüd küll kohe mitte kuidagi ei tee, sellega ma olen täiesti nõud. No pigem kaks, võib-olla isegi kolm. Ütleme nii, kolme koduvärviga, 3 miljoni euroga teeme selle hümni, paneme paika. Ainu üksi mõte muidugi sellest, milline see hümn välja näeks, millised oleks need sõnad ja kuidas see viis kõlaks, kui ta oleks sama kvaliteediga tehtud kui see roheline plönn. Ajab küll naervaust. Et ilmselt läheks samamoodi, et see hümni kasutataks kuskil niimoodi aastakene, siis visadaks prügikast. Pool aastat, ma annan talle eluaega. Pool aastat ja siis öeldakse, et loobuma sellest, et ei õnnestunud. No ta ei kõneta väga palju, tähendab ta üritati, aga tal enam ei ole sest otsest kõnetust, tuleb uus teha. Ilmselt on süüdi, siis kõik need, kes ei võtnud seda hümni veel omaks niimoodi. Mitte need, kes selle tegid, nagu selle rohelise plönniga, eks. Ja mul seda ei ole ka otseselt just välja öelda, mulle tundub, et implitsiitselt on antud mõist, et tegelikult süüdi on nagu need kritikud, kes ei võtnud seda nagu omaks veel niimoodi, et tehti suur töö ära ja pingutati ja kõike nedasi, aga siis oli ikka vaja nagu vesi peale tõmmata, et ei olnud piisavalt sellist sallivust ja avarameelsust ja innovaatilisust ja lugupidamist, siukse nagu kõrge kunsti vastu nagu seal kalamajas praktiseeritakse. Aga mulle ikkagi torkas kõrva veel üks asi, mida sa ütlesid, et ei kõnetanud. Mida ma tahaksin öelda Alo Raunale ja kõigile nendele teistele, keda ei kõneta ei Eesti lipp ja Eesti hümn ja rahvuslikud sümbolid, aga mitte miski muu. Vaata kulla mehed, et te saate natukenegi nüüd aimdus sellest, mis moodi peavad tunma Eesti ühiskonnas ennast väga paljud kristlased ja konservatiivid ja rahvuslased, keda ei kõneta ei president, ei valitsus, ei suurem osa parlamendist, keda ei kõneta Eesti Päevaleht absoluutselt, keda ei kõneta suurem osa ERR-is ja postimehes toimuvast, eks ole kõik, mis puudutab sellist ideoloogilist tegevust, ma mõtlen. See ongi ju see sama
mure, millest me oleme kogu aeg rääkinud, et kui üritatakse jõuga ühiskond ümber kujundada sellisel viisil, siis tekib ka olukord, kus me näeme ulatuslikku võõrdumist. Kogu see riiklik võimustruktuur, pealistruktuur jääb lihtsalt võõraks, ei kõneta enam. Ja siis tulebki see olukord, mida üha rohkemad inimesed ütlevad, et me elame just kui pagulasena omal maal. See ongi see sama olukord, ei kõneta. Nii et ära nüüd nutma hakka sellepärast, et hümnist üks salm, mis on seal olnud juba, ma ei tea kui kaua, eks ma ei mäletagi, millal see täpselt kasutusele võeti, aga väga-väga pikka aega, eks ole, ei kõneta sind. Et ära hakka nutma sellepärast, et see ei ole kõige tõsisem asi, et meie elame nagu sellest olukorras pidevalt, et mitte miski peaaegu võimutasandil toimuvast ei kõneta. Täpselt, Valdur Mikitat ei kõneta ka Eesti riik enam. Valdur Mikita ütles, et paksude kardinate varjus on Eesti muteerunud tülgastava koloniaalvõimu käsilaseks. Pole väga palju tõsisem probleem kui see, et mõnele mehele ei kõneta Eesti hümn. Jah, rääkimata sellest, et hümnis ei ole üleüldse viidatud kristlikule jumalale, vaid jumalale üldiselt. Eks? Et jumala ideele põhimõtteliselt võiks isegi niimoodi ütelda, no, kui sa tahad seda sellise viisi tõlgendada. Seal ei ole öeldud, et su üle Kristus valvaku, eks? Et no, su üle jumal valvaku. Et see võiks ometi kõnetada inimes, kui tal vähekenegi on mingisugune religioosne tunnetus. Aga seekordne fookus lõpeb nende tõdemustega. Oleme eetris järgmisel nädalal täna vaatamast, kuulamast ja kaasa mõtlemast.